bang pu dolo labang so amunit asumar bang hamido la son si amama ke hanti ordamlo nang tu bisku cumo wede titia posi hanti ordamlo itungke duo posi amama ka hanjo nang ko bode nang tu bisku gun pamenon doktor engineer ciplang no ke nang tu mata poisa duo ke amama ka hanjo doktor bode si nang tu bisku gun we nang di ta ko dia nang de sini lo mat Nampakkan sebelum beranang ko adu kita persiapan di beranang ko kita kita pergi di sebelum di punte dan di punte memutar punter de si sebelum de ningwe si lebang so amunit asumar kita cari jipan ningwilu ni sumarta bang asumar ason lu ke pachali din thekji koson ma pusi kaning ri thekti bonta alangi an e om ke choji bhananta kadure laspe na jopsi asumar aphan an pen ingti lapen langdu ipensi an ki pachuchu khan ki chulong ji kalisi an e om anta kadure lapuson si asumar aphan ci orasi pathi padinglu asumar aphan alangli kachinghon hektik labang so asumar aphan lu pachali ji aphan alangli akar I lapen akimatha kipachun ji aphan kimatha sung piklu bonta alangli lahayalam matha pen piju pen alangli kimatha cikirlasi lapuson kimatha pen loke usumar akai pamisen uni umathasi api bangke alangli mek jangjoy puthot adak alangli lahai lamatha dorsi alangli apian ke anin ciparong rong he makam ke klem ke dam dode sangsi ni arong si dolo kidu kisung lapen tir he along kidu ke plan homan pet pelo lasi jong hile matha sitamit chuklem chodam dite un elo pusi apian ke alang chuklem chodam ni arong bohong pen do thaksi asuma miloren rikorong bang miloren rina miloren rikorong bang miloren rina Hemrit ka boche aka orang bang Hemrit ka boche aka nang ku pleng pela miloren rikorong bang miloren rina miloren rikorong bang miloren rina